Horlama tedavisinde bir basamak sistemi vardır. Öncelikle hastanın horlamaya neden olan faktörlerinin ortadan kaldırılması esastır. Burada hemen hemen en önemli faktör de kilo. Dolayısıyla horlaması olan tüm hastalara mutlaka bir miktar kilo vermesi tavsiye edilir ve hastaların çok büyük bölümü kilo verdikten sonra ciddi bir rahatlama olduğunu, horlamalarında azalma olduğunu bizlere ifade eder. Bunun dışında uyku pozisyonunun, yatış pozisyonunun da horlamayla etkisi olduğu gayet net bilinen bir gerçektir. Dolayısıyla hastanın daha az horladığı pozisyona doğru yönlendirilmesi horlama tedavisinde yarar sağlayacaktır. Bunları yapmamıza rağmen, hasta kilo vermesine rağmen, belli bir pozisyonda uyumasına rağmen, beslenmesine dikkat etmesine rağmen horlamasında değişiklik olmadığı zaman o zaman yardımcı yöntemler devreye girer. Yardımcı yöntemler birincisi cerrahi yöntemlerdir. İkincisi de dili belli bir pozisyonda tutan, çeneyi belli bir pozisyonda tutan ağız içi araçlar kullanımıdır. Bunların kullanımı eğer gerekliyse genel önlemlerden sonra hastayla birlikte konuşup, paylaşıp uygun yöntem karar verildikten sonra devreye girer.